Sumpu. Sumpu solindana, an do golle, Alla ga nda n tuga tan barajen ŋa. Maxa ku terinka, i ga kammana ku haqqila loxo sofo benu ko. I ma simme do daru, lenki ken digame mari fina. I tandanŋa katini natanten ɲa, katini ɲagandanan ɲa, o ku falle katin ta birene. Ku digame lippa do tagayen batte, an nan jokke dan gollen ŋa. Sere ga kite ke duna taxen noxondi, i ga ti faren danŋa, turinten ɲa ni, a di haqqolon ta dome. Faren ma kun digamu terinka, a jokki di gollen ɲa. Ɲa xo an paren moxo. Sumpun digamen di, hadamarenmun ŋa taxandini katta feddo. Fofananti maxa ɲaŋinda, xa nta ɲaŋanandanŋa, kun peti sumpu sollano. Fedda fillanden ti, a ɲaŋinda, xa na me ɲaŋandanŋa, me ma i ga i ɲaana suxu ɲaxu liŋondini, ken xa feti sumpu solle. Fedda sikkande, ku ɲandi kittu ŋutu kammun ŋa, nanti a ɲaŋinŋa, fofo ga liŋandanŋa, gelli tora, n ke ra wa su muɲini, n ga nterana man kan noxo. Kun ɲa ni sumpu sollano, Alla ga ndo kafu kun ŋa. Sumpu, sumpu logge larusi, na tunka ɲaga, a di xanne toxo. Ee Alla, sere be su ga ni n ke sumpu soli, a kaman coli ma aljanna. Sere be su xa ga ni n ke sumpu kutu, Alla a kutu bakka nemanun ŋa. Alla ga ndo kisi bakka kuyi. Ke sumpura liŋe, n da n xanu, n da n jakki, n da n tiga ti Alla. Maxa joti, maxa hammi, i da n ku xonnaxun ta fofo ɲanan ŋa. A xa misalen ŋa xo, sayibanne be ga ri faren tirindi, sallallahu alayhi wa sallam. A ti, ya Rasulallah, sumpu a ni n ke maxa de, n ga sirono katiya kota su. Xa i kunna fo buren duru duro ɲa sagatana katin ke yi. N ke wa simmeni ya kota su, xa i wa dun mungundini di n ke yi. Faren da jaabi, sallallahu alayhi wa sallam. An ga da du ko moxon be, sellan ga kundu ɲa su. A na xo an ga kammana ku sumpuran buru yigandi, xaman xulli taye ɲa. Kota su i ga nta munda Alla na kebe ɲaŋo an da ŋa, a na ke ɲa ɲaana. Alla demanden ta bakkan kamma nan toxo ke moxo di. Ya subhanallah. Sumpuran burun na munda kota su an ken nan na xasiya. Xa Alla xa kune xanne ɲa ni. Sere be ndi sumpu laga, ni sumpun coli, mi ke ga da fi dantanto ɲaŋo an da ŋa. Mi ga da ŋarjaxe ɲiriwandi, na fo kafu a ŋuyin ŋa. Alla ga nda kuɲa n ke do a xa su da ŋa. E ke sumpura liŋe, sewo, an na ŋose ti ke xissa liŋe. Faren ga da maxa filla o da ŋa. Nanti, soro benu ga same o kane. Yugu filli ɲi kuncoro di waxinu ɲa ni. Xa i nta debi bane. Kotayi waxi bane ɲandi silifandan ŋutu ni likkuntinŋa. Tindugun nan daga bugi ŋaxinŋa a ga ke debindara doke. A dagante killenŋa Alla da melekanne ɲa yanxandi na wara kane hadamaren cawra. A ga kiɲe melekanne ke dimman be, melekanne nda tirindi, tan dagana minna. An dagana ko banŋenŋa, an dagana ko danŋa. Ya salam. Waxi, sumpuran liŋe ke da jaabi, a ti n dagani ŋaxi ɲa jura doke, o ga famame, ŋaxi be ŋa da xanu ti Alla. Subhanallah. Melekanne ke xata danŋa, Alla ti n na konan danŋa, ti ke xa dan xanu xo an ga da ŋaxi ke xanu moxon be. Ya Allah, Alla ga ndo su xanu. Kenku, an xa duguta falle ku digamu terinkandenŋa. An ŋaxin xiri, a xa na me kuɲi, an do kebe ga fama haqqati lati. A ga da fi buru benu ɲaŋanŋa, i ro ɲaŋan xollen noxo, an na du mungundi do kunŋa. Sumpu sollanan jukku ɲa ni kuyi. Ku digan xannu kiɲandi kattayi, tanga yanpaye munduna maxanŋa. Na toxo, an na kitira defunden ɲa a haqqunŋa. Alla ga ndo do sumpun burandi jomu do xeeri, no kofume aljanna noxo. Dumano ganoya. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ليأتكم العافية.